su trajkovi od ljudi traktora. Tu je rođak vozio sa traktorom na auto, ja sam ostro. A ovdje je Omčo bio izbjegao njegovu tetku. Njegova tetka je išla ovuda, a Omčo je išao odgori. I on je nju pokušao izbjeći i buf, vamo, tamo, i buf, od negdje ćemo naći na ostrov, evo ga. To je taj kamen na kojem je Omčo probio gumu. Ne znam da se sad dobro vidi, ali to je taj kamen. On je izbjegavao njegovu tetku nude i puf, ovaj kamen. I ljudi, vi sad idemo kod moje kuće da vam pokažemo gdje je Omčo stao. Gdje je stao da promijeni gumu i onda smo ga mi zvali da ide doli da mu moj otac zamijeni gumu. Evo ti kamera, ej. Mi imamo ljudi profesionalizam kameru. Zove se Daris kamera. Jebem ti. Hajde Daris.